Hold on. So we don't make significant. She was just standing there, minding her own business. She just found the lost headphones in the dirt and she was smiling. And then someone put a bullet in her head. What kind of animal would just open fire on her like that? An animal with your mark. My people are in the habit of killing animals. I was there. And they shot Kate too. Ask your buddy at the gate if you'll believe me. Max was a I need details. What the hell went down up there? I need to know exactly what happened. These assholes killed a hostage. No question. Ég er að þú aðna kísu hvort hann Hann er þótt af henni Hann er tilbúið á morgun á morgunni Hann er nefnilega mjög góð og ég ekki sé það lengi Hann er búin að vera þótt af henni Hann er búin að vera þótt af henni Þótt af henni í mörga mánuði Hann ætti að vera orðin heitt núna Við svaraði inn í okkur og svo upp og svo fann ég hann þegar ég á skúraði þetta daginn og sett hann þótt af Ég vinn þetta þannig núna, meðan ég ekki að flýta þig. Get þér að leita þig. Sumborðin í fljótinu, en það þetta alveg henni. Real food.
Yeah.